Mo ya barai kurwa sensemo ya Gusii anene bali bakuriye birogo aho nigo bono banyari bakuburia serikali kwena kibuna ekiombe kirigete ne tobo jone chimbibe Iebc ngwe ukere chibese jisaine eriko kworoberia kuarigania bochori bore bwekene no bwasi kurengana barabo nigo bone ekiombe kekero kera guchibese obochori nabo gujokorekana senjera yobwene no bwasi okune bintu biri gutumeka se kura nigo bwira chikwena kiwa una mbirororo boigo nigo banyari bakuburia abakenya bonse nena Bagusii gwesokya na cheki usamalie tabo na arororo asere chesteli yowaka chikura Mheshimiwa Samyamal kugonjali bongia kumu na ngote abana amana ya Iebc yaba uchibese chisaine wakolere uchaguzi election ebe amani no kweli na ngote aba onye bese chisaine biye yaba uchibese kwa national government so that the chairman chipkate according to fair and fair election coming the coming tisa mwezi wa nane na ngote bana na ande amatusi aba banezeza babugate batige yokote ana no moibi no mwaka oyonkia ngo ene tabiembe anya Iebc akirero monto tigande abanenji bamwe chikura ose bamwe chikura na ngote Marieta ankoro kwa Sir Henry Onundu Nyakweba oyo tenene kirokyo bo MCA ya Kisii Central Ward kurwase chama ya UDA nche igonda getogote y'abantu baito bonige period yerorete garete igekoro chagete ikorunga verification period na indegenderete iga abantu baito bonse bali mu abwatete chikura igonko basabanga mogenda ase station ya saba Iebc babegete chikiti chiabo o verify information yago sembuyere negetuo kiriko ari gwakire kura osembuyere bali bonse bacheze chikura igoko gendo cheki na bokonyonga kura yago ese kwa yeruse tie chichese guchigwakira kure iteche tio bono nali obwate chingaki chiokobori ngana ki ekura yane ntagiteruga echase getweke igo tafadhali programu inegenderete ekorugunga verification period serikali nkorosi tole tare 9 mwezi wa 8 Mheshimiwa Ruto tuamwali kirengo cyare gusiga igabona uno to cyaka chikampeni abantu baito mosoka so bunge nande mo baoroki nga no tole ase chame kuru ku UDA no mugabano ito machogu oito ko akira chikura tare 9 mwezi wa 8 abe gavana yeto ya kabere ya Kisii County igo mo isoka so bunge egere mo chore abarai ba bottom up abarai ba UDA